Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va commencer par l'unité 1, le manuel Oasis, troisième année primaire. On va commencer par la page 12 et on va répondre aussi aux questions de la page 13. إذا مرحبا بكم معايا في حصة جديدة. إذا في هذه الحصة أو في هذا الفيديو هذا غادي ندوزو لواحد المادة جديدة. كنتو مولفين ديما معايا مادة الرياضيات. إذا اليوم غادي ندوزو لمادة الفرنسية. إذا غادي نبدا معكم على بركة الله لو تكست ديالنا اللي كاين عندنا في الباج او في الصفحه رقم 12. اذا غنحاول نهضر حتى بالعربيه باش نسهل الفهم على جميع يعني كيف ما كان المستوى ديال الطفل ديالك او ديال الطفله ديالك، يعني غادي الحمد لله غادي تفهم معايا هادشي بكل سلاسه وبكل بساطه ان شاء الله. Alors on va commencer. اولا غادي نبداو بالقراءه ديال لو تكست. On va lire le texte. Aminata et ses amis. Voilà le titre de texte. هذا العنوان ديال le texte. Aminata et ses amis. Le samedi, Aminata, Reda et Nisrine vont au parc. Les enfants jouent au billes et à la corde. Après, ils se reposent sur le banc. Les amis prennent le goûter et partagent tout. Le chocolat, le nougat, les biscuits et les bananes. Les enfants sont heureux. Les enfants sont heureux. Je vais relire le texte une autre fois. Le samedi, Aminata, Reda et Nisrine vont au parc. إذا عندنا le samedi هو السبت. Aminata, c'est un nom d'une fille, c'est un prénom d'une fille, pardon. Reda, c'est un prénom d'un garçon. Et Nisrine, c'est un prénom d'une fille. هادو ce sont des amis. إذا Aminata et ses amis. Reda et Nesrine, ce sont les amis de Aminata. Vont au parc. مشاو البارك. Les enfants jouent au billes et à la corde. الأطفال كيلعبوا billes et la corde. Après, ils se reposent sur le banc. مشاو يرتاحوا عندنا الكراسي ديال الحديقة. Les amis prennent le goûter et partagent tout. جبدوا الكوتي ديالهم وكيتقاسموا كلشي. Le chocolat, le nougat, les biscuits et les bananes. Les enfants sont heureux. إذا الأطفال هم فرحانين. قال لك هنا les outils le et les. Trouve les mots ou bien trouve des mots avec le ou les dans le texte et entoure-les. Alors نشوفوا عندنا هنا le. عندنا le samedi. هو le. Aminata, Reda et Nesrine vont au parc. Les enfants, on dit les, jouent au billes et à la corde. Après, ils se reposent sur le banc. Voilà le. Les amis, les, prennent le goûter, le, et partagent tout. Le chocolat, le nougat, les biscuits, les bananes, les enfants sont heureux, les. إذا هنا أنا طلبوا مني باش جونتور et entoure les. entoure هي أحط بدائرة يعني ندور عليه بهذا المعنى. Alors d'abord, je vais passer à l'exercice ou bien la première activité dans la page 13. J'observe et je réponds. J'observe et je réponds. J'observe هي ألاحظ et je réponds هي أجيب. يعني خصني نلاحظ وفي نفس الوقت نجاوب. صافي؟ إذا que vois-tu؟ هذا غلط. هذا c'est un faux. خطأ مطبعي. Que vois-tu عفوا sur la première image؟ قال لك شنو كتشوف من خلال الصورة الأولى؟ الصورة الأولى هي هادي. Un papa, une maman et des enfants. B, des filles. C, deux filles et un garçon. Alors les enfants, qu'est-ce que vous regardez dans la première image? On regarde deux filles, هما جوج ديال البنات et un garçon
ولد. إذن je vais choisir la troisième réponse. La réponse C. D'accord? ولكن أنا مني غنسالي معكم لا كيسيون غادي نوريكم طريقة صحيحة باش نصوب لي زيكزارسيس دو ميزون في الكايي دو ميزون. الطريقة الصحيحة باش نصوب لي زيكزارسيس ديالي كيفاش نصوب نكتب يعني نجاوب على هاد لي كيسيون ديالي في لو كايي d'exercice. D'accord? Alors, on va passer à la question 2. À quoi jouent les enfants? A. Ils jouent au billes et à la corde. Ils jouent à cache-cache. Ils jouent au ballon. Alors, أنا باش نجاوب على هاد لا كيسيون أولا غنشرحها لكم. À quoi jouent les enfants? يعني شنو كيلعبوا شنو اللعبة اللي كيلعبوها هاد لي زونفون. داكوغ؟ انا ديما كنستعمل لو تكست ولا ليماج دو تكست ولا لو تيتر دو تكست. اذا شنو كنستعمل؟ الصوره، النص او عنوان النص باش نجاوب على لي كيسيون اللي قدامي. سي تري تري فاسيل. الوغ عندنا لا ريبونس ا il joue au billes et à la corde. نمشي انا لو تكست. نمشي هنا عندي les enfants jouent au billes et à la corde. Alors je vais choisir la réponse A. Bravo. Alors, on va passer à la question 3. Que mange-t-il? Que mange-t-il? شنو كياكلوا هاد الأطفال؟ شنو كلاو؟ عندنا هنا غنرجع ديما لو تكست ديالي. توجور. Alors, عندي لا فراز اللي عندي فيها الجواب هي هادي. Les amis prennent le goûter et partagent tout. Le chocolat, le nougat, les biscuits et les bananes. Alors, هنا غادي نجاوب ها علاش انا قلت لكم قبيله يعني انا ديما غنجاوب في لو كايي دو كلاس. غادي ندير انا لا كيسيون 3 وغندير تيري وغندير il mange le chocolat, le nougat, les biscuits et les bananes. alors انا غادي نوريكم الطريقه. غناخذوا لو كايي ديالنا بحال هكذا. غادي ندير لو تيتر غندير لا دات وغادي ندير j'observe et je réponds. يعني غندير اش من اكزرسيس بالضبط اللي كنجاوب عليه. غندير لا باج ديالي. غادي ندير لا كيسيون 1. que vois-tu sur la première image وهي voilà la réponse C. la question 2 voilà la question, voilà la réponse. et pour la question 3 il mange le chocolat, le nougat, les biscuits et les bananes. داكوغ؟ انا حاولت نخرج تمارين عاد نتبع معكم باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف باش ما ناخذوش الوقت بزاف. الوغ غادي نرجعوا لي كيسيون ديالنا. عندنا لا كيسيون 2 ou bien l'activité 2. j'écoute et je comprends. j'écoute هي استمع et je comprends افهم. pour la première question, comment s'appellent les enfants? comment s'appellent les enfants? alors comment s'appellent les enfants؟ شنو كتعني لي هاد لا كيسيون؟ s'appelle جايه من comment tu t'appelles. اذا حتى شي واحد ما يقول لي ما كيعرفش comment tu t'appelles يعني اي واحد يكون النيفو ديالو كيف ما كان غيعرف comment tu t'appelles يعني شنو سميتك. اذا انطلاقا منها انا غنعرف لا كيسيون اش كتعني لي en arabe. صافي. اذا les enfants s'appellent يعني شنو هما اسماء ديالهم. les enfants s'appellent. نرجع لو تكست ديالي ديما نستعين بلو تكست ديالي. نبدا نقرا لو تكست. اولا من العنوان عندي اميناتا. هذا هو اول نوع عندي هنايا. لو سامدي اميناتا غيدا اي نسرين فون او بارك. اذا شنو غادي ندير انا؟ لي زونفون سابيل اميناتا غيدا اي نسرين. فوالا لا ريبونس ديالي في لو كايي. les enfants s'appellent Aminata, Reda et Nisrine. D'accord? On va passer à la question 2. Où vont-ils? Où vont-ils? Où vont? Vont. La plupart ديال الوليدات ما غاديش يعني مثلا مازال دابا شويه كيكون داك لو بروبليم ديال لا كونجيغيزون. يعني كاين اللي ما يعرفوش مثلا ملي غنقول لك انا الي غادي تفهمني ولكن ملي غنقول لك فون شويه قاسها. فون سي لو فيرب aller. هذا في لو بريزون. يعني في لو بريزون لو فيرب aller une petite révision. je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. ils vont. alors غادي نرجع لو تكست ils vont يعني هما فين مشاو. غادي نرجع لو تكست ديالي. je vais commencer par la première phrase.
ou bien la première paragraphe. Le samedi, Aminata, Reda et Nisri vont au parc. Vont au parc. Et donc, je vais écrire les enfants vont au parc. Les enfants vont au parc. Voilà, voilà la réponse. Les enfants vont au parc. Alors, je vais passer à la troisième question. Quel jour de la semaine? Quel jour de la semaine? Les jours de la semaine sont très faciles. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. إذا غنمشي لو تكست ديالي وغادي نحاول نلقى واحد من هاد لي جور ديالي. إذا هذاك هو لو جور اللي كنقلبوا عليه في السؤال ديالنا. داكوغ؟ إذا غنمشي لا بروميير باراغراف ديالي ديما كنستعن بها. عندي لو سامدي. إذا فوالا. Voilà le jour de la semaine. Et donc, je vais écrire le jour de la semaine est samedi. D'accord? Le jour de la semaine est samedi. Voilà. Je vais passer à la dernière question, la quatrième question. Que partage-t-il? Que partage-t-il? Que partage? Partager هي مثلا شنو قسموا شنو شاركوا مثلا شنو شاركوا. ها هو عندي هنايا غنقرا لو تكست ديالي غنمشي لي زامي prennent le goûter et partagent tout. Je ne partage le goûter. إذا غادي ندير ils partagent le chocolat, le nougat, les biscuits et les bananes. D'accord? Alors, je vais passer à la troisième activité. Je comprends mieux le texte. Je comprends, هي أفهم mieux, أحسن, le texte. Alors, la première question, est-ce que les enfants sont contents? واش الأطفال كانوا فرحانين؟ إذا غادي شنو نجاوب أنا؟ Oui. Les enfants sont contents. Oui, les enfants sont contents. Voilà la réponse d'Yali. Yadi. من بعد عندي la deuxième question. Est-ce que les enfants s'amusent bien? Oui. يعني s'amusent كينشطوا كيتحركوا مزيان يعني s'amuse يعني يكون ناشط فهمتي بحالها بحال كونطون amuser هي كونطون فرحان s'amuser هي ناشط. Oui, les enfants s'amusent bien. Les enfants s'amusent bien. Est-ce que, et la troisième question, est-ce que les enfants se disputent? Dispute هي كيتناقشوا. واش هاد الأطفال هادو كانوا كيتناقشوا؟ Non, هاد الأطفال كانوا خارجين le parc pour jouer, pour faire des activités, pour prendre leur goûter. C'est pour ça. Alors, et dans la réponse ديالي غتكون non. Les enfants ne disputent pas. Alors, voilà les réponses d'Yali. Oui, les enfants sont contents. Oui, les enfants s'amusent bien. Non, les enfants ne disputent pas. On dit la négation. Alors, je vais passer à l'autre activité. Je donne mon avis. Je donne mon avis. يعني ممكن يعطونا mon avis ou là mon point de vue. D'accord? Est-ce que tu aimes jouer avec tes camarades? واش كتبغي تلعب مع الاصدقاء ديالك؟ اذا بالنسبه لكم كاطفال يعني ما كاينش شي واحد اللي ما كيبغيش يلعب مع الاصدقاء ديالو مع لي كامارات ديالو. اذا لا ريبونس غتكون وي جيم يعني غندير لو برونون بيرسونيل اللي كيدل عليا انا اللي هو جو جيم جوي افيك مي كاماراد. داكوغ؟ اذا غادي نوريكم لا ريبونس ديالي في لو كايي. وي جيم جوي افيك مي كاماراد. داكوغ؟ Alors, on va passer. Je lis à haute voix le passage en couleur dans le texte. Je lis à haute voix le passage en couleur dans le texte. إذا غادي نمشي مثلا لو تكست وغنلقى لي à haute voix en couleur dans le texte. يعني le passage اللي en couleur غنقراه à haute voix. يعني بصوت مرتفع غنقرا بصوت مرتفع لو باساج الفقرة أو فهمتي en couleur اللي دايرينها لي اون كولور بحال هكا دون لو تكست. الوغ عندي هنا ال وعندي وعندي هنا امينه ني ان ال بي ال لا ان بي بانان ال. D'accord? إذن j'améliore ma prononciation. يعني غادي ناميليوري يعني نزيد نمي يعني تنمية ما prononciation هي النطق ديالي تنمية النطق نمي النطق ديالي.
إذن عندي ما ام ا ما ام اي مي ام او مو ال ا لا ال اي لي ال او لو بي ا با بي اي بي بي او بو ان ا نا ان او نو ان اي ني banane, limonade, bicyclette, ami, tomate. Aminata mange un ananas. Aminata mange un ananas. D'accord? Alors les amis كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو تكست هاد النهار ونكون قدرت نوصلوا لكم بواحد الطريقه اللي هي سهله وانا تعمدت نهضر معكم بالعربيه باش نوصل الرساله او نوصل لو ميساج يعني المختلف المستويات يعني ماشي بالضروره انا كنصوب هاد لي زيكزيرسيس مع الناس اللي عندهم دي نيفو طالعين ولا شي حاجه انا بالعكس انا باغا نوصل لو ميساج ديالي لجميع مستويات جميع لي نيفو بغيتهم يعني مختلف المستويات بغيتهم يفهموني ويصوبوا لي زيكزيرسيس ديالهم بكل سهوله وبساطه. اذا الموعد ديالي غيتجدد معكم في فيديو مقبل. كنتمنى لكم التوفيق اي بون كوراج.